Orbital, Olmeti, Rafael, asin kadakol pang iba. Ini ang mga variety nin lettuce ulit sugas na pwedeng mabakal ngunyan sa Legazpi City Jail. Katakod kan sa indang programa na hapag sa kulungan. Sigun sa Welfare and Development Section kan Legazpi City Jail, mismo nga sa indang section katuwang ang Piling Persons Deprived of Liberty o PDL ang nasa likod kan proyekto. Puon sa pagtanom, sundo sa pagpapadakol, pag-ataman asin ngunyan ang pag-ani. 28 aldaw ang kaipuhan para sa maturity kan mga lettuce. Dangan pwede na ining anihon asin ipabakal. Prosesong laom na maipadagos ng GAD bilang dugang nakabuhayan kan mga PDL. Yung greenhouse natin, ginawa po ng mga ibang PDL, yung welder namin, tapos yung mga katulong niya sa pag-construct po ng greenhouse. Pagduduon kan pamayo kan Legazpi City Jail, haloy na nindang pangiturogan na magkaigwanin siring na livelihood project para sa mga PDL, bagay na narealisar na nindangon yan. Hydroponics ang gamit na proseso sa pagpapadakol nin lettuce, bagay na nanodan subuot kan mga personahe sa Welfare and Development Section sa paagi nin mga training asin seminar, kaaraman na dagos pigheras sa mga piling PDL. So sabi ko, why not na gawin natin dito yan? Kasi actually mahilig ako sa gardening talaga eh. Actually dati napapanood ko lang to sa sa mga YouTube, sa TV. So sabi ko, magawa tayo unti-unti. Ang naging problema lang dito kaya medyo natagalan yung funding. Saka itong personnel natin na to, si Anita nag-schooling siya. So inantay ko siya tapos medyo nag-ipon-ipon na tayo ng pondo. Sa mga mawot magbakal nin lettuce, pwede ini mabakal sa pasilidad sa kantidad na ₱100 ang tulong puon. Asin sa ingreso kan proyekto, mapapasiring sa mga PDL asin mga proyekto para sa mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.